es wb tau hnav ua ke. Ib me ntsais muag es koj twb tso kuv tseg lawm ntev. Ib me ntsais muag es koj twb ncaim kuv mus lawm tau ntau xyoo. Lub me caij ntuj no twb rov qab los txog, es kuv rov qab mus fab pom tej me tsoos tsis tsoos tsho rau lub me caij qab ntuj tsaug uas yav tag dhau los koj tseem ua neej nyob, es nws yog koj li. Kuv twb yeej hais rau hauv kuv lub siab no lawm hais tias kuv yuav tsum ua ib siab es tsis txhob nco txog koj lawm. Kuv dag kuv tus kheej lawm ntau zaug, es kuv xav hais tias ntshai kuv yeej ua tau lawm tiag tiag. Tiam sis qhov tseeb tiag kuv twb tsis muaj peev xwm ua tau raws li lub siab xav. Kuv twb tsis muaj peev xwm ua tau raws li cov lus kuv tau hais. Kuv rov qab mus fab pom tej me tsoos tsis tsoos tsho, tej me khaub ncaws uas yav tag dhau los koj tseem ua neej nyob, es nws yog koj li. Ib me ntsais muag es koj twb ncaim mus tau ntev, es kuv rov qab muab wb tej me kev qub plees nkaug nraum yav tag dhau los coj los mus xav, kuv lub kua muag nws tau poob, kuv txoj kev nco nws yeej tseem ntau npaum li ntawd. Muaj ntau zaug kuv hais rau kuv tus kheej hais tias tsis txhob nco nco koj lawm, es rau rau siab mus npaj lub neej. Muaj ntau zaug kuv tau dag kuv tus kheej hais tias kuv twb tsis nco koj lawm, tiam sis qhov tseeb tiag kuv twb ua tsis tau li ntawd. Yeej paub zoo lawm hais tias koj twb tso kuv tseg, es koj twb ncaim mus lawm ntev ntev. Tiam sis txoj me kev nco txoj me kev hlub nws yeej tseem puv npo rau hauv kuv nplooj siab no. Es kuv nplooj siab no tseem tsis tau qhuav ntshav, kuv txoj kev nco, kuv txoj me kev hlub koj yeej tseem tsis tau ploj. Txij hnub koj ncaim kuv mus, txij hnub koj tso kuv tseg los txog rau tam sim no, kuv twb tsis paub hais tias kuv tau quaj tsawg zaug vim txoj kev nco, kuv tau mob tsawg zaug vim txoj kev hlub. Kuv tau quaj tsawg zaug rau thaum ntuj teb tag hmo, es quaj quaj hauv ncoo ntuj tag los tsis muaj neeg nrog kuv paub. Muaj ntau zaug thaum kuv nco koj tshaj plaws, ces kuv rov qab mus muab tej me khoom tej me quav pheej uas yav tag dhau los nws muaj lub npe hais tias yog koj li, ces kuv rov qab mus fab, rov qab muab coj los mus saib ib qho dhau ib qho. Sim me neej no kuv xav hais tias ntshai yuav tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los pauv tau txoj me kev uas kuv nco koj. Kuv yeej txiav txim siab ntau zaug rau hauv kuv lub siab lawm hais tias cia kuv tshem koj tawm rau hauv kuv lub siab no mus, es kuv tshem koj qhov chaw, es cia kuv tso tus tshiab, tus uas luag hlub kuv thiab luag nyiam kuv los mus nyob koj qhov chaw. Tiam sis kuv twb tsis muaj peev xwm ua tau li ntawd. Hnub no kuv rov qab mus fab pom tej me khoom yav tag dhau los koj nyob es koj siv nws muaj lub npe hais tias yog koj li, es ua rau kuv rov qab nco nco koj tshaj plaws. Sim me neej no.